Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel YouTube saya di sini. Di channel YouTube Kang Ehan. Di sini di dekat saya ini ada dua motor ya. Sini yang motor kepunyaan saya CRF 150L, dan kalau yang di sini ini kepunyaannya Bang Ijon nih. Di sini ada motor KLX 150 tapi udah spekan ini motornya nih. Enggak Orion. Jadi judulnya di sini saya akan mereview motor KLX ini, dan kita akan uji coba tes ya sedikit demi sedikit ini nih. Terima kasih kepada Ijun yang sudah meminjamkan motornya kepada saya. Oke guys, jadi kita sekarang lagi mencoba motornya Ijun nih, KLX board up speknya. Ini saya beradanya di Babantar guys, karena kalau jauh-jauh saya takut kenapa-napa mesinnya, karena ini mesinnya sudah bore up. Terus saya gak sanggup ini ke bensinannya harus habis berapa liter ya. Tuh kelihatan dari knalpotnya nih, tuh knalpotnya ini lubangnya besar. Ini kuning itu karena knalpot kayaknya. Jadi kita akan mencoba dulu motornya ya. Setelah mencoba motornya kita akan review motornya. Tonton aja videonya, jangan lupa like, comment, and subscribe ya teman-teman. Guys, jadi kita sekarang akan coba motornya. Kita akan muter-muter aja nih di sini di kampung-kampung, karena kalau ke kota atau kemana takutnya ada polisi, atau gak takutnya gimana, pang nama takut mesinnya jebol guys, karena ini motor orang. Terima kasih kepada Bang Ijun yang sudah meminjamkan motornya kepada saya. Ini nih kita buat reviewnya ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kita akan coba dulu motornya. Ini gimana ini enggak yuk. Nah, suaranya juga ini, aduh, suaranya juga, oh spekan begini nih, mantap pokoknya. Ini tuh motor yang kemarin dipakai Ijun ke Pangandaran sama saya sama kita, tapi kemarin itu kita motornya ditaikin ke ini, ditaikin ke Holbak. Kata kalau gak ditaikin ini itu ibu-ibu yang tadi kayaknya. Ini kupingnya agak luar nih, jadi saya grogi. Bukan grogi sih, gapta. Karena kalau yang saya itu kupingnya di luar, di dalam, agak dalam, ini agak luar. Power ada anak-anak guys, ada yang lagi mancing, ada yang apel itu. Saya ini nyobanya ke Babantar guys, muter-muter di kampung-kampung nih, gak ke jalan besar. Mantap pokoknya. Nah, ini keran bensinnya udah kebuka gitu ya, takutnya belum kebuka nanti keturun bensinnya. Kita ini majunya lawan-lawanan aja ya. Aku gak berani kalau jumping-jumping di motor orang, keawakan guys. Karena ini aduh, sekali digas juga ini mah power. Di sini enak nih. Kalau review di sini enak sambil lihat sawah ya. Kita review di sini aja gitu. Enak nih kayaknya. Tuh pemandangan, tapi kalau ini belum dipanen mah hijau gitu, rumput-rumput. Tuh. Ini tuh standarnya jangkung guys. Takutnya murah gitu, mual gitu. Ketebak angin gitu. Tuh. Ini knalpotnya juga memakai Poliner. Ini suaranya nih. Enak pokoknya suaranya.
Oke guys, jadi kita sekarang akan mereview motornya. Reviewnya kita akan dari atas dulu ya. Di sini stangnya menggunakan stang rotator Apollo nih. Tuh yang tipe pendeknya ya. Terus di sini hand gripnya sudah diganti dengan Kitako. Oh ya, Kitako nih. Terus starternya juga di sini diganti ya tuh. Di sini on off untuk lampu. Ini lampunya menggunakan owl mata 3 nih tuh. Kebanyakan motor supermoto itu makanya lampunya ya seperti ini nih, owl mata 3, karena kalau memakai lampu owl mata 3 itu pencahayaannya lebih luas gitu, lebih terang, dan ada 3 mode ya. Di sini pada dikerut nih guys, ininya handle-nya tuh, handle kupingnya juga dipotongin yang nyincen-nyincennya tuh biar simple gitu. Dan untuk USD nih yang paling kelihatan nih, ini USD nya memakai YZ HJ25. Tuh cakep ya. Kalau orisinilnya ini kata Ijun, motornya itu memakai shock tele guys, karena ini KLX yang tahun lama, yang bannya juga orinya itu genep pas 19 guys. Ini dijadikan KLX seperti ini. Ini bodinya juga sudah diganti nih, memakai Gordon yang tanknya putih. Ada juga Gordon yang tanknya hitam gitu, ini tapi memilihnya yang putih. Terus papan nomor dan spakbornya ini nih tuh, papan nomor dan spakbornya ini menggunakan RMZ 450 ya guys. Tuh ada simbang itu lagi muat kalapa. Dan ini peleknya menggunakan ring 17. Ukurannya kayaknya kalau gak salah ya ini ya, kalau gak salah ini ukurannya 215 deh kayaknya nih, gak tahu 250. Untuk bannya menggunakan Pirelli Diablo Rosso Sport. Di sini menggunakan ukuran 120/70 ya. Ini sealnya pada masih aman nih guys tuh. Ini dipakai wili-wili juga aman, kemarin dipakai gestrek juga aman karena sudah teruji guys. Kalau sebleker upset down gadget itu ganteng, tapi ini tuh gak tahu PNP gak tahu enggak ya kalau menggunakan upset down gadget ke ini teh, ke KLX teh. Saya capek ini guys. Karena tadi saya belum minum guys, ini di rumah langsung aja gasken, sudah asar tadi ya. Oh untuk yang belakang ini peleknya ya, peleknya ada di sini nih, ada ukurannya nih. Nah ini menggunakan pelek Takasago XL Asia nih, ukurannya 300, berarti yang depan 250 guys yang tadi ya. Ini yang belakang ukuran 300 nih, Takasago XL. Kirain ini pelek audio tracker gitu ya, karena kecil. Bagus ini nih. Terus banyak juga sama menggunakan Pirelli Diablo Rosso Sport ini ya, yang belakang ukuran 130/70/17 ya. Ini kayaknya agak tubeless nih, soalnya ini kelihatan dari pentilnya tuh. Kalau pelek ruji juga bisa guys dijadiin tubeless, tapi ya begitulah, harus ada yang bisa tuh. Terus apalagi ini ya guys, ini trombolnya menggunakan kayaknya orinya nih tuh. Yang depan juga trombolnya ori tuh. Kalau dari tampak sini yang kelihatan itu knalpot nih, knalpot Poliner Maxi. Ini nih pokoknya untuk bore up nih, yang kayak punya abang Dublin ini. Tuh moncongnya juga ini besar guys, berapa jari tuh, 4. Segini juga masuk nih. Tuh silinder depannya juga besar ini tuh. Ini cocok sama speknya. Suaranya juga nanti kita cek sound ya di akhir video, suara motornya seperti segar apakah. Ini di sini memakai pelindung mesin 1, 2, 3. Ini pelindung bawahnya, ini pelindung samping, ini
dari tabok rangka ya. Terus di sini juga ini menggunakan karet ke filter itu, karet apa ini ya? Oh, karet buat ini radiator mobil. Di sini karbonnya memakai PWK nih tuh. PWK-nya ketuk ukuran berapa? Terus di sini kuilnya juga ini ganti guys. Di sini menggunakan ripet. Ini juga biar pageh guys. Jadi memakai ripet di sana. Oke guys, kita lanjut ke bagian kirinya ya. Di sini ada gear nih. Gearnya menggunakan triple S kayaknya nih. Oh, TK gitu atau triple S nih. Ukurannya 43. Tapi di sini tutup ininya gak ada nih. Kemarin bawa ke Pangandaran juga gak ada gitu ya. Takutnya ini pasir kena shock breaker gitu, karat. Ini tuh motornya buatan AM guys, AM Racing Kawali. Terus ini mesinnya nih. Tuh. Ini karbonnya itu mereknya Moto1. Dinamonya juga ini menggunakan dinamo TK nih guys. TK Racing. Karena kalau dinamonya ori, mesinnya udah bore up, weh, gak bakalan ngantok itu. Oh ini nih, CDA-nya ini menggunakan power mac guys. Aduh, ada yang nyeting nih. Wih, itu motor beat guys, beat road race. Ini bloknya nih, aduh ini kenapa patah ya? Ini bloknya menggunakan Moto1. Dalamannya ini katanya, kata ordernya ini full BRT guys, sampai kruk as juga BRT. Ini keran bensinnya di sini nih. Ganteng pokoknya ya motornya. Apalagi ya yang belum. Oh, selang ini, selang rem nih yang depan nih menggunakan TDR. Dulu pas kenal Ijun pakai motor ini belum ada remnya guys, belum ada rem depannya, belum dipasang, katanya belum ininya nih soeh katanya. Terus diganti ini pakai TDR nih. Kemarin juga ini dibawa ke Pangandaran ya sama motor saya, 3 motor ini. Kenapa kita kemarin ditaikin kena mobil ya? Karena motor ini kata ownernya itu boros guys. Terus bensinnya juga harus pakai Pertamax turbo. Kalau pakai Pertamax juga bisa sih, tapi agak berebet gitu, gak enak katanya. Ya sesuai kompetisi apa ya. Jadi terima kasih kepada Ijun yang sudah mengizinkan saya menggunakan motor Ijun ya, mereview motornya. Terus terima kasih juga sudah percaya kepada saya ya. Ini tuh kemarin motornya itu habis dibawa ke gunung guys. Nah ceritanya di gunungnya mati, gak tahu kenapa. Terus ini udah namru berapa bulan di bengkel katanya, ini baru hidup. Kemarin baru hidup juga, langsung dibawa ke Pangandaran ini motornya. Katanya udah lama gak main motor-motoran. Jadi Ijun itu mendadak guys nge-WA saya. Pas itu saya habis Jumatan langsung briefing di rumah Ijun sama Miftah, dan alhamdulillahnya jadi deh. Malamnya itu jam 3 malam siap-siap ke Pangandaran, gak nginep di situ. Pangandarannya jadi kemana aja ini ngobrol nih. Oke, jadi kita akan cek sound suaranya ya. Enggak bakal dicarikan gitu ya. Kita dengarkan aja suaranya ya nih. Oke guys, jadi tadi sudah kita review motornya ya. Oh iya ini lupa tuh guys, ini dekalnya buatan dari Chill Graphic guys. Tuh, ini Amir Racing, Amir balap nih. Itu Amir itu bapaknya guys, bapaknya Ijun guys. Tuh ini sponsor ada AM Racing nih, Amir balap katanya. Ijun ini juga dulunya juga pernah balap gitu di sirkuit bareng sama M Atar katanya, tapi
pakai mesin motor ini kayaknya ya. Kita coba dipakai jalan-jalan ya. Ini sambil pulang di sini nih tuh. Lu lihat senjanya bagus banget guys. Di sini sore-sore ngadem gitu, ngopi pinggir sawah. Sawahnya punya orang, kalau punya saya ini aduh mantap guys. Punya sawah sebesar gini, berapa hektar ini ya. Kita salawatin aja dulu ya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Ya Allah, pantaskan hamba memiliki sawah sebesar ini ya Allah. Amin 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 ya rabbal alamin. Kalau punya sawah mah gak harus beli beras. Tiap bulan tinggal terima. Bos, ini bos berasnya sudah ada di rumah bos. Dikirim ke rumah yang mana nih bos? Anjay, punya kontrakan gitu. Punya kontrakan berapa petak berapa pintu. Ngayal mah yang bagus-bagus ya. Semoga aja doa dan ucapan kita itu terkabul oleh Allah. Jangan lupa bersyukur, jangan lupa semangatlah pokoknya buat yang merintis usaha, merintis YouTube. Saya juga ini iseng-iseng gitu. Semoga aja ada rezekinya di YouTube ini, seperti youtuber yang terkenal, motovlog ya. Tuh malah jadi ngomong kemana-mana ini. Kita akan pulang dulu aja ya. Ini soalnya udah sore nih. Tadinya saya mau review motor ininya di rumah, tapi kalau di rumah itu bosen guys, suasananya gitu-gitu mulu. Jadi kita reviewnya ini di luar. Oke ya. Ini tuh saklar lampu guys. Tuh nyala lampunya. Ini lampunya disimpan di atas, kalau yang saya itu disimpannya di bawah. Oh ini juga CDI hurungnya. Suka ada tuh hurung kieu warnaan. Bagus euy. Paling kalau di CRF itu ganti CDI itu paling memakai ini ya, memakai juken begitu ya. Karena CRF itu kan injeksi guys. Bismillahirrahmanirrahim. Ya takut kalau disepet-sepet guys, karena banyak orang. Kita mainnya nyantai-nyantai aja ya di jalannya ya, jangan terburu-buru ini nih. Karena kalau sore begini itu banyak anak kecil. Kita nyantai aja pokoknya ya, sambil ngabuburit guys. Di sini beberapa ini getar-getar gini. Saya juga ini belum merasakan jambakannya nih. Belum merasakan jambakan motor ini nih. Tapi kalau di gas-gas itu takut motor orang guys. Kalau motor orang itu harus apik, dan takutnya motornya jebol gitu, kita harus ganti rugi. Itu si Farhan tuh guys. Nah ini sudah nyampe di rumah nih. Mantap guys ini tadi, aduh. Tapi aku gak ini takut kalau disebet-sebet itu takut guys. Paling segitu ya videonya. Terima kasih yang sudah menonton video saya. Jangan lupa like, comment, dan subscribe ya teman-teman. Oh iya, banyak yang nonton tapi gak like. Gak di like, tolonglah like ya. Saya juga capek-capek ngonten gitu, tapi like-nya sedikit. Tapi terima kasih aja yang sudah menonton ya. Jangan lupa like, comment, dan subscribe teman-teman. Oh iya nih, motor saya ini kemarin kan ke Pangandaran nih motor ya, tuh berkarat gini guys. Berkarat ini tuh, ruji juga berkarat tuh. Kemarin saya motor itu diterjunkan ke ini, soalnya diterjunkan ke pasir-pasir pantai sama yang hijau nih. Kalau yang putih itu enggak. Ya begitulah pokoknya ya. Terima kasih yang sudah menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.